Dai ni tinang a matu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 10, daw kaji 17 kaw na 22. Nye a myit ningsang a majaw, masha ni yawng nanhte hpe n tawng n yawt na ma ai. Rai tim, jahtum du hkra hkam jan ai wa gaw, hkye hkrang la ai hkrum na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jajum mungga hpe bai hti sumru yu ai shaloi, dai ni December 26 ya shani gaw, Madu Yesu a matu sat kau hkrum ai san pra ai Stephen a poi nhtoi hpe e, nawku hpung kaw nna shagrau sha-a ai poi nhtoi hpe galaw nga ga ai. Shing rai, san pra ai Stephen a mying hpe hkam la nga ai ni yawng hpe mung, ngwipyaw ai poi nhtoi shani rai u ga ngu shakram dat ga ai. Ndai san pra ai Stephen gaw, Chyoi pra ai Wenyi hte hpring tsup ai hte, marai rawng ai wa, tengman ai hpe gwi gwi chyu sha tsun chye ai wa rai nga ai. Karai Kasang a ra sharawng ai prat hte sak hkrung nga sa ai wa mung re, tengman ai tara mungga ni hpe chyu sha hkaw tsun gat hkai ai wa mung re, dai re majaw, laklai ai chyeju hkam la lu ai wa nan re. Ya dai ni anhte hpe San Stephen gaw hpa baw sadi jaw nga a ta nga yang e, Hkristan masha kaja langai mi hku nna, Madu Yesu hte seng nna, kaning re ai yak hkak jam jau ai lam ni hkrum katut wa ai rai tim, Madu a matu tinang a asak hpe ap nawng gwi ai ni tai ra nga ga ai. Dai majaw, nu wa hpunau ni, anhte a n kaja ai laikyang ni, nammak lawhpa ai myit marin ai lam ni, nga hkra hpe tawn kau let, galai shai kau let, gwi gwi hte sha Madu Yesu a tara lam ni hte bung hkra, sak hkrung hkawm sa nga ga law.